Bon, itse gore ke ha ke na madi yo. Go boetse ra ke na madi. Ke nkgautse mo tirong. Ka nto solo ya la mo go nna se ka lokala ka gore ke bolela. Go ba tharong ga ona madi ka ke itse re ntse ja madi a di-package mo le makgare ba ga wa sa pele. Ke itse re ntse wa ja. Re molati. Ke Ja ke tlhalosi ke se go tlhaloseditse. Tota le hano o ka re nya ke a di mama. Ke ja rong ka di madi a me, no. Ka re nela madi a me. Ga ja ngila go ke gore rong ka di madi. O ga ka di madi we. Mme ke tlhalosi. Na re bare. Basine. Bo, ntse ke ntate ga ka bo analla pa le go go gape. A ka ba se le go mpolela. Motho ke le mo se bua ga ntate a le nose. Ngutlo go le Ya se mo sentsiana. President. Ke tshwanetse go sala mo morago, President. Le fa mabaka sa letle. Ke a itse gore o ntse le dinaki. Le ngonne le baka lo le. Mme bo go a tshwanela gore ra go bolela sele sa metsi. Ma go botsa gore lene a tla di bame. Na ro bua mana ro. Tshwanetse go di bame. O bua. Wena ga bua ndotse. Wena o re botsepile le baka le kana kana. Wena ga bua nyana. No. No, hey. No. I'm not a person. Mama is a salam. We're a salam to them. Ke baby. Atsara baba. Har ka lwa la sebe ka go ka tlo tsala ke na thaba. A go ntse mo na tene da go lo ya. Ora ke na go na go hipa. Tawate. Ke fitlo mo gae. Ke ala mo ga ke ya. Ke ala ba se dina ke ya. Mo ja boso. Mana a re tsamaya go bolela mmago mona. Dumelang motsadi. Ke ka le thusa. Ke tsile go hala lesola monna wa Magic Seletlole. Okay. O tlhokagetse beke tse tharo tse di hitileng. Ke maswabi go utlwa seo. Raiso o na le mo pensioneng kgotsa e ne le bereki. O na sa tsentse mo pensioneng. Okay. O na le dingwaga di le 5 a ntse a eja. Okay. Ke go na le difomo dingwe tse di tshwanang le go di tlatsa. Ke ba gape ke mo check mo system go bona gore na re option ena e tsere ke fe a ke le gore go na le sengwe se le re ka hella re senela ba ja boswa. No go ke na mangana Jake Seletlole. Okay. Le ga sengwe se le teng.
ke kopa maina lona ka botala Selena Isago. o na le age Selena go bolela okay megala yone 73 20 503. eme ke rata go tlhalosa gore ge go tsaya lebaka go ntsha madi ka mabaka a gore le DPF re tshwanela ke go dira ditlhotlhomiso tse di tseneletseng go bona gore ba ja boswa ba leng teng mo botshelong ke bomang ke bafe mme pele re ya kong go na le fomo nngwe e le go tshwanang ke go e fila mme re ga le di busa e be e le gore e tla ena le setlankana sa leso lenaneo la leso le setlankana sa lenyalo ke le pele ya no setlankana sa lenyalo lona le irang ka sone ke raka ntatele nna ba tshile lebaka le letelle ba sa nyalana yes mme ba sela ka monna le mosadi a gona go mo jane mo sa itseng gore motho ke mosadi wa ga Jakes le tshwanela ke go itse gore re le ba DPF go na le melawana e le gore e sala morago pele re ka helela re ntsha madi a ba ja boswa molao o re tlama gore re dire ditlhotlhomiso tsa rona go bona gore ba ja boswa ke bomang go tsweng foo gape go na le fomo nngwe e le gore re tladisa babereki ba rona o maloko a rona ba setse ba le teng go tshelong e bitswa gote beneficiary nomination form moswi o e tlatsa jaana a kwala gore go ya ka ene o batla mmae e nna mojaboswa go tsweng foo re helela gape re tsao le maina a batho ba le re a tshwere a batshwina ba a tsenye mo dikuranteng go laletsa ope le gore o ka tswa amana le moswi o le boswa jwa pension ya moswi jaanong dikuranta tsone di tsena kae he ke tsamaiso o se le dirang ke mathata o tsore ke mone tse ya bone fomo e re tla e tlatsa ka re tla tsa go mme nte ke go bolela madi a gantata ga e go neelwa o ko ntle ga rona ga le sengwe re ka ba felela bogamma ka strata a re tsamaya o fa re santse re tlo go bina la ntlo ape ba itse re tla itsisa mo e siame mosadi Izore a ke kgone go dumela tota go lebega ke tla se kitla ke dumela kgotsa ke amogela sengwe le sengwe se e leng gore se diragetse ko re kompolele gore mo dingwageng tse tsotlhe o ntse itse ko ntate a leng teng o ntse itse gore ntate o ko jwaneng ebile o na le mosadi le bana and molatlheng for that matter ke gakologana nako a tsena ko gago o itlhela molatlhege o bo mogale fela ebile o ngala dijo tsa lapa lame o ne ntse o itse molatlhege mme o bona go sena bo mosola ba gore o ka nete motsa gore ntate ke mang ka ntwa mpolela gore molatlhege ke mang o ke mosadi kwena o se tlhogo mo go maswe nagana hela dingwaga tse e leng gore ke di berekile mo jwaneng ke fapana le motho tsatsi letsatsi maitsibo a le maitsibo ke sena le ga le lone le sedila gore ke itse gore motho ke ntate o ja boso o se tlhogo ga o ka ke wa ba mpona bosotlho ntatago o sala ntlogetse maga gagwe bogologolo jo boka ke le godisitse ka tshokoro nna ga se wena o ka mpona bosotlho nko bo gane hela le motho o reng ke rragole e se nna nna se ke kgaogane le wena gotlhelele itse gore ke amogela sengwe le sengwe se o se diretseng mme ya ga nkgolo ya me mo sephiring sephiri tota se se tonatona se e ne le sae o ne go palang gore mosadi o mogatsa a ntlhalosetse gore ntate ke mang ebile o ka bona kae o itse gore ke ga ke itse gore ngwanaka o batla gore ke gore ke re e re
ga tsamaya ko mosadi mole a o nna kwa le ene ka tshagwa ke lefatshe motho otlheo o rompona gore ke mosadi o paletsweng ke nyalo yaanong ga ke itse gore no batla gore ke reng ke tshetsa ka sotlego e kalo-kalo dingwaga ke sotlega ke sa itse goreng kare nna ke retlhate gore wena ngwana ka o kosela motho o tsela le mosotlego e Jakes le Tlole e le gore batho ba diphefo ba ka tswa ba batla ke ipotsa gore nnene ba bone pampiri kana ba kile ba molletsa ba go tlotla gore ena o utlwile seng hello mma le tenne e la tlhemma kana ke bona re betengwe ke mo lekolo dikgang ya DPF e hanong ke bona leina la ga ntate Jakes le Tlole le tlhagella mo teng ba bua ka dio tsa bojaboso o kile wa bona pampiri ya teng emma nyame gore re ketekete kwa lapeng re tle re buisane re bona gore re ka tswa jang ka yona emma go siame Dumelang motsadi. Ke ka le thusa. Re tlhokana le thuso. Okay. dumela ngwana Ka dumela mme. Ngwana ka ke bone mo dipampiring mme ke na le kgang e bokete kgang ya me marara ga ke tsora lona le tla e kgona e sala e le bogologolo ka tlogelo ke monna gate ke ene Jakes le Tlole a ntlogela le ngwana wa meo a tsamaya a jwaneng a bona ko le mosadi mo gate ke selile mme yaanong reo o tlhokagetse gone mo dipampiri tseo tsa lona ke utlwa e le gore la re pension le yone ke boswa yaanong ga go ntse yalo rra nna le mosadi ole re mo ntweng e tona ka gore nna ke batla sengwe le sengwe se e leng gore monna o le wa me o se tlogetse e le boswa Ke a le utlwa botsadi mme ebile re itumelela go le kgonne go tla ka kwano kana tota re le pension fund ke maikaelelo a rona go itse ba ja boswa gore pele re ka tsaya tshwetso ya gore re naya madi mme ebile setse re amogetse popo e nngwe jaanong jaaka di itse di le two jaana go raya gore ra go di sekaseka mmogo mme ebile go na le kgonagalo ya gore re ka ba madi mo malapeng a mabedi hela nna moshano kone a ke a go utlwa sentle o ntheeditse gore ke ntse ke gore a ke re gonane ka re mosadi ole o ntseetse monna wa nkutlwa mme ano ga ke itse gore ditshwanelo tse o di buang mo moitemokang yole mo monneng wa me o di bona kae gonale go raya gore go tswa gone fa tebe jaanong ke le neela dipampiri ko morago re le ba pension fund ra go le telo ra go tlotsa dipampiri tse mmogo mme e be re helela re ya ko kgoteng le ya go ikana teng mme e re letswa le bole ya go baakanya meriti ya boomang tsa lona tse le bole le dirurifatsa ha leloko la pension e le tlhokagala gore go itsisiwe pension fund jang go tlaya ka gore o mo seemong se ke sa boloko ka mafoko a mangwe a ke active member
o santsana le ko tirong mo di-participating employer a bereka kana ke o re mmitsa re deferred member o santsanang o ka tswang a le ko tirong e sele ko ntle ga the Debswana group yaanong ga e le yo active ya santsana le teng mo grouping ya di-company tse di mo di-PF gale le gale re itsisiwe ke ba HR ka lesola gago mme ga e le ba deferred members ba ba duleng mo tirong le di-pensionera ba ba retirileng pension fund ga ke a itse ka lesoleo go hitlhelela batsadi ba tla go re itsise ke gone ga re reng go botlhokwa tota gore ga re santse re le mo botshelo re le maloko batsadi ba itse ka seemo sa rona mo pension funding gore ba kgone go tla nako e santse le teng jaanong gore re ikgotsogatse gore ga gona gore mo tlogetseng ko morago re ntsha kitsiso mo dipampiri dikgang e be re itsise maina e le gore re bitsa gore o ka tsweng a dumela gore o na le tshwanelo mo mading ya pension a ikopanye le rona pele ga re ka nna hatse ra feleletsa list ya maina ba batho ba re reng ke ba ja boswa mme ga re sena go ikgotsogatsa gore re dirile dipatlisiso re tla bitsa ba lolapa re ba bontshe se re se boneng pele ga re ka re duela mang ga re duele mang Bagay ang dyan. Kaya ko daw tayo sa ako. Dumelang botsadi. Ba gore ke bidiwa Mantebele ke na le re ba kgobokane re tswa ko ofising ya Debswana pension fund ba go le ke dibiditse hana ke to go le begela pego ya dithothomiso tsa lesola ga re Jakes Letlole mabapi le boswa ja pension ya gagwe mme ke rata o simolola ka go le bolela dikgato tse re tla di tsang go tsweng hano go itheelle madi a ntshiwe ba go lo re dira se e le thomo e re di romilweng ke bodiredi ja rona e bong board of trustees re ira dithothomiso ha re sena o ira dithothomiso re be re irile dikgakololo tse re ba di neelang dio tse tsothetse ra di tsaya re be re di isa go bagoging ba rona mme bona ba tla seka-seka se re ba senetseng mme batsadi ba na le kgonagalo ya gore ba amogele se re ba senetseng kapo ba seka se amogela re gane go ta go bua ka bone ba e leng gore ke ba ja boswa ba maina a matlhano a rata bone ra hitisetsa kwa ke rata gore re dumalane gore a ke bone ba e leng gore le eletsa gore re ise maina a o kopile mme ba gaeso ha le gore go na le mongwe o na le ngongorego la tamega kana la letelelwa gore le ka re bolelela gore ga la kgotsogalela sengwe pele ga re ka hitisetsa pego e po bogoging ja rona ke a utlwa mme hela se ke neng ke batla go se itse mo ke batla go itse gore le kwadile mang mo dipampiring tsa rona e le mo ja boswa ga ke sologele gore go ka nna mongwe o e leng gore a ka kwala ko ntle ga balapa lane nna ke nna hela mogatsa Jakes le rona la itse sa lenyalo ga ise le divorce e le gore wa ka nyara yes wa ka nyara tsena rona gore be le tsana tota o no le ka 45 years re tshileng le ntata o no le ka ke mo sa boele mo simeng mo ntse mo nna mo bone ba gaeso ke a itse gore seemo se ga sa tlwaelesega
nna se ke se kopang mo go lona kana rona re le ba DPF re kopa tirisanyo mmogo ya lona gore re tle re kgone le rona re le thuse jaaka ke ne ke tlhalositse ke tla leka go le ha one maina a mathano a leng gore re batla go a isa ko bogoging maina a mathano a latelang ke a ga Segametsi Letlole yes Mojaboswa Letlole leina la ga mme Selina Isago leina la ga Molatlhegi Isago le mme Dimpho Isago wa re ba khatla ba ntsetse e le gore o mpolalla ka eng wa re Selina ene o nthobetseng lelapa o bona ka tlosa madi a monna wa menna go ja go sa ngwana ke tsa ke sedidi wa itse ka ja mo itse ha blood ka bona o tsore ke tlhakane tlhogo o itse mo mo mpontsha o mpontsha eng go re modimo o mpontsha eng dilo tse ke tseng ke di bone le sa mme a bua ke sokotse mo botshelong a go re ha ke mo tlala ha di sepe ngwana ra dinao mogolo go ya ka dipatlisiso tsa rona di re supedisa ha wena o ne o na le botsalano jo bo tiileng le moswi e bo mogolong mme mongane ne re kopela gore o re tlhalosetse ka malapa a mabedi emma ke a utlwa mmaetso mme se ke tla se buang se tlana se khutshwane fela gonne o tlogetse lelapa le Segametsi a ba tsamaya go nna go lwaneng a tlogela lelapa a na le ngwana wa mosimane e bo Mojaboswa a le ngwaga le letlana ko lwaneng a o kopana le Selina le bone ba ga lelapa ba nna le wa ka lo lele go itlhela Letlole a tlhokagala jaanong o tlogetse mosimane Molatlhegi monna we Mojaboswa ya molomanotsi o tsore ke ngwana o ga re maitse a wa bona re madi a le rona o tsore ngwana o bona ka ga na maitse go tlhelelele ga le ke la bona ra ba bona ra me ga madi wa ga le mme ga le kana la bona o ntse le lenyalo ka nto bua ka lenyalo yes lenyalo lo la go le certificate ha se ke re divorce ma go bona go gwa go ga monna me hela o bua ka lenyalo la go la bone o ka re every day lo bua le nta yes o ka na go letsa malatsi ka re ga le ke la o be go o tla ka certificate makhasa wena ya certificate o la se wele se so le sa mme a bue le sa mme a bue o na le ka o na o supi ba rona ke 45 years ere tshile le monna awe ba go la retsa le a ke so tota gore go tla gore le sentse mollo yo certificate nte teng ke le tlhalosetsa gore ke re tsentse maina a mathano mo Bajaboswa